geger. Nah, yén saja iba nyidang, sing bangun mirib ané madan batang né jepang. Mangda karo kal makelit ini di Pura Kayang Kesiman. Yén saja, saja ngelah pangliakan. Ririh baosan. Kéwala titiang sing ja nyidang ané madan pasli umatur. Yén raga bani ané madan ngundang, yén sing tawang, moncén kekuatan musuh. Yén sing tawang to dong éndah, éndah bakal ané madan ngundang liak. Yén sing bisa nyabut pangliakan, kuda ada di Kesiman ané bisa ngeliak. Mirib banjar kebun kuri daftar ané madan. Daftar banjar setor kén tiang. Makejang bisa titiang né bisa ngeliak. Makejang tawang titiang. Uli di balé ja kanti kénten, tiang hubungan. Sinah ba énten ané madan kemampuan kekuatan. Nah, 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 nah. Né ada watang ada telu. Yén nyah mirib kén Madé Karo dini telapak-telapak, watangan tetelu. Jadi astun sing ané madan tawang adané. Yén jebot tiang ini jek orang yang nyén dadi pangsekan. Pangsekan raga ngayah ring sesuunan. Ngayah ring sesuunan. Nunas manasika sidian Ida Betara. Pang tegun wicaksana Ratu Ida Dané ngayah dados watangan. Sedeng luung ya, tiang linggih ba dini, tenang, ya. Iya, bani dia mriki tuh. Nggih, nggih, nggih. Nah, pang itu, pang jak serem. Ané suba kadung nutup liaké, mai, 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 mai. Pang ada masih ngenah. Serem ada deh. durus margiang balian. Écéh-écéh, apa bersiap, duwé suang-suang niki. Sangkaning ané madan Anelo Kanaranjana. Sangkaning pangliakan. Kéwala amangkining titiang ngaturang. Inggih punika watangan ketiga. Durus, durus. Sané uning ring Ngumargiang pangliakan Désa Anelo Kanaranjana. Ring ajeng sampun wénten tetiga. Durusang, durusang. Titiang dados saking ni titiang sampun. Kémaon atur uning titiang mantuk ring Ratu Ida Dané sané nonton ngriki kabénjangan wénten menawi tepi gobot ring sajeroning suang-suang. Jabanang aturan titiang. Paumahan. Menawi tepasengguh bisa melihat. Sampunang anu madan tersinggung. Yak telepon titiang dumun, rereh kawiaktianing dumun, yukti sané kasengguh. Bisa melihat yukti-yukti, bisa melihat tapi tan pang tan kawan-kawan iraga. Nyamatang nak bisa melihat doané macam-macam ané pamelihat to. Bisa yén suba tegeh ilmu pamelihat to mopor saja tongos anak nilén, pang ané lén ngenah nyakit. Kéwala yén wénten ketimbang ring siang titiang. Kémaon titiang prasida merahasiakan yén yukti té iriki ring jagat Kesiman. Ngeluar mirip kesaktian nyené, ngiring merta sareng tiang. 10 menit ya sing kelas pangeliakné sing ajak pinanak bisa ngeliak umah titiang. Adané yén icén titiang prasida titiang ngamargiang. Ngelesang pangeliakan pang sing nyanan cara pasien ané suba wénten wau niki kumah titiang. Sawilangipun ngembus pangeliakan. Mayah 3 juta, ané bisa ngeliak, mémé, dadong, bapa, pianak. Telepon titiang. Utawi rereh titiang ring Banjar Putra Kangin, Jalan Tukad Bilah. Gang 5 nomor 3. Adan titiang I Madé Kara. Telepon titiangé 085 7373 49593. Ngiring Ratu, nyuduk dateng titiangé Ratu. Ledang Ratu, ledang Ratu. Ya, dia sing ada nih. Dia mau di pertigaan itu antos. Kebijakan dimulai-mulai nih berarti. Di Kebon Kori, di bengkol pejungkring di tuliu antos nyan. Padahal di Banjar Dublok di pertigaan itu antos. Yén di Banjar Badan Banjar Mangku itu setiap pertigaan yén mai sing nyidang. Asalné tuang jam ring undang dia sing ada. Kecuali ya biasané mangku bisa melihat. Pada panti kesiman mangku sing bisa melihat. Anak bén bulék aja. Melajah ke pemangkuan, nah, demen man iseng. Iseng ané madan, ané madan tadi ke pengliakan. Ada tiang kaén, nulung menak di kesiman, gitu. Mangku ragané. Mangku di nyakit aja. Ini ada pepasaan imbal. Tidak bangun, aduh. Nggih, aduané sampun mriki nggih. Banten ngelantur niki. Nah, énten dumun. Titiang nganggé watang ketiga niki durusang. Yén sekadi titiang ngerahina, ngerahina jegalih titiang. Ampun, jaro, jaro nelpon dak ring Tabanan. Jak solah barang alih jaro ada anu mati karo. Ampun, gitu nih. Ditelpon nang tang-tangan. Kekadiané sing tawang kesolasan hilang nyambut. Ah, ini belajar, belajar. Ngiring. Ané mula demen malajah, ngiring pada menghormati, gitu adané. Nggih, nggih, durus, mangké sampun puput mriki. Ah, pembersihan, wih. Asal nyen ketemu jak tukang undang mari tiang alih yang sedang frustasi niki. Nyalon kalah. Bisnis benyah. Astungkara polih ngayah di Pura Dalem Kesiman. Jeg hebat, hari ini liak tidak pesta bangké, tapi pesta kuliner. Uli babi guling, sosis panggang. Wih, bangké kan dulu. Bangké asam manis, bangké rica-rica, bangké saos tiram, yén kéné sédra. Wih, liak hari ini libur. Genang sing libur di pemuan misi TV tu. Liak kéné sekadang, sekading tak rindu, bujang. Cuman ini je bumi penuh dengan batasan. Ngauhang lewat bedik, dauh tangluk nah. Ngangin, ngangin tangluk nah. Lona, ke SM laku. Di sanalah mulang pekelem dan mendem pedagingan yang paling aman. Aduh, gumi gawat jani resi takonin nyak kenyang. Coba pikir. Orang iraga nak berpikir ke gumi jani, seken gumi jani, gumi Kali Yuga, sebenarnya ten mangkin gumi Kerta Yuga. Apa alih ada? Pidan gumi Kali Yuga, makan kéweh. Makan kéweh, jani di sétra pesta. Lah jani misi guling. Pesta nyidang kuliner. Borin liaké buung ngereh kolesterol. Dadong jani ten kita intip mabanten di sétra ni kini di mana? Kicau, kicau, kicau mani. Salingan man ngereh, sing ngereh dong. Aduh, liak sekarang tak bermartabat. Sing bermartabat. Yang bisa aja tumben lali kerenon ngopi, ané ajak ngopi dong. Ida Betara di Pengulun Sétra. Ida Betara di Merajapati. Ida Betara di Pemuun. Takonin gitu. Kok niki sareng gitu? Aduh, gua nggak punya kerjaan, anjir, gitu. Kok bisa Betara? Orang sudah pada kremasi sekarang, Ci. Ajan pikir-pikir, sétra ini bisa dari kafe, Bang, lo. Nah, get di Kesiman niki tetep pageh eksis dengan tradisi. Wet Kesiman niki mau pokara, ada yang datang dari luar Kesiman, kepigang sétra pupuk sebagai pendatang yang tetap menjaga norma-norma di Kesiman. Kina luar biasa. Sakti-sakti Kesiman ngerebong, dia pecek. Yang sing kuat ini, ini. Nah, yang sing bani ngerebong, nah, tuh nih berpikir yang mangku bek. Nyak ben mangku Karang Suwung jadi liu saja. Jumah jani ija kadén purané. Tiba-tiba melaib di bypass, uga niki torih di bypass. Wah, kena cek pakaian mangku, parade mangku. Mangku istri nyelangkang, mestrai putih, baju putih, helm putih, ceroh Anoman tepuk menang angin. Jaman pidan nak sing ada, nak nyak megandeng kéné, nak pidan nak kéné, nak megandeng jani pok kéné nyelangkang, wah, mangku lanang jenggotné samrak kuring. Mangku istri kéné megandeng di belakang, udus jenggot ajak kumis. Nah, kalau orang jang guminé jani serem guminé, kéwala lebih banyak resem. Kéngkén cara iraga pang tetep ngasi gumi pang ané melah. Mari kita seken antara bakti pang saja membukti, tangkil ring ajeng Betara menyaksikan calonarang hari ini bukan hanya sebuah esensi seremonial saja, tetapi pang seken spirit di jebos tedun Ida Betara, sampunang sami ngisi HP. Kadén pameran Betara né. Bi jebos tedun Ida Betara ngiring sareng-sareng ngrastitiang gumi, dumadak malarapan Yadnya Agung ring Kesiman, niki iraga sami ring Kesiman pamekas ring jagat Bali, ngamolihang karahayuan lan karahajengan, dirgahayu, dirgayusa. 2027 kita kembali membuat karya ngaben masal, jangan lupa cari bondres. Bu matur jak jero Indonesia satu. Beralih bondres ya. Cuti semua. Barong apa cuti? Barong Den dan Christian itu libur ngelodang pindah. Wah. Guling masuk kampus. Bener. Di depan kampus bé guling torin céléng sekolah guling kuliah malu. Bau kuliah itu nih bangkrut tuh nanti. Iya, udah macem-macem gumi. Hah? Nih. Yo, yo. Punya ngatur sini. Yo, yo. Oh, bener kok. Kéné pis bolong jani tepuk ci. Apa tuh? Sing pancadatu bahané séng. Makanya bener jelema né miti séng-séngan jani. Mana séng séng-séngan nak maturan. Apa makané kéto dadiné ya cara pidan nak cenik-cenik makan pas nak dua. A, a, negak, negak. Jadi panak kéto, a, a, amah, Pak. Panak ciné kan ya kéto. Panak cangé panak sampi. Sing ada unduk. Adi sing ada unduk, panak ci dija lekad? Biasa di rumah sakit. Unduk. Panak ciné dija lekad? Di bandara lekad. Panak apa di bandara? Kurenané nyakit ajak ke rumah sakit di Dharma Yadnya, buka takonin dokteré, "Bagaimana istri saya, Dok?" "Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban." Ketuban. Keluar ketuban tuh maksudnya pesuéh nyong. Bécang kan saya ngerti begitu, bin bécang paling uli Tuban dah ada. Ini sudah lahir bayinya gitu. Uli apa sih main ke bécang? Oh, bagaimana? Sehat? Suargaan merehab koné. Karena saya berangkat dan suargané karena anggaran perehaban tuh untuk MBG. Oh. Di juga lagi ke lubang. Tadi apa? Jalan tol. Acan, busan tuh mana aja kaki tuh ke jalan tol Bali Mandra tuh. Pemungut kipas Bali Mandara. Betul mati lampunya Bali Mandra tuh. Dah, Beli Mandra tuh pemain Betawi tuh Beli Mandra. Ade, ade, semeton kaki ring Kesiman, sareng sami Om Swastiastu. Oh, nyaman ini nih. Nah, nyamo ini. Nyamo, nyang nak bawa di penatih laplang. Berarti kan sing di ongkos main bawa nyamo ini. Oh, di ongkos lah. Eng, taemer ring sajan kaki kadén ci. Sing, dong ngomong pipis dini nah. Pragat sing gaé ulian ban pipis, eh. Betul. Hah, adi Kesiman pangingah semetoné kaki ngigal jani ngayah dini di ngigal sing nagih pipis. Ade. Kaki menyamut ini. Sudah 16. Surya. Jangan anjir. Maraga surya ibaratkan sinar matahari yang menerangi apapun diterangi. Sing jani luung duén, ané jelék masih diterangi, itulah beliau. Nah, nah, topang ke itu malu. Masa? Ujian. Sana mesti ngetarang itu, si ngetarang. Iya, syukur yang turah pura buka jambul. Nah, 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 sungkan, sungkan. Lah, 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 kiri, kiri, gerubuk, bumi gerubuk. Niki sengap wasané tuh. Jago tebal jumahné tuh, jago tebal. Loro gitu, ngono. Cara matang gedé, no, janji gitu. Duh, itu. Yang enak memunyi keték kan ulin tuni. Gumi nak letak gumi, ya. Itu biraga ke pura tuh nunas ica, pang kedék, pang pekenyong, makala jadi pebesen nih. Karena kali yuk kasus di pura, dosa diraga ngomong awak. Benar. Besik bina dua kasus pura terbakar yuk. Apa penyebabnya? Api. Lah, kenapa bisa terbakar oleh api? Karena puun. Sing, karena liu iraga kadang-kadang ini contoh, cang man eksperimen langsung. Pun? Iraga kadang-kadang maturan canang, oh, satu pun ini jang dua canangnya sing tancepan. Bener. Nah, kedisé nyotot bungan canang atau harapan itu, kayang dupa mabung celep langsung dibucun ringgit. Itu penyebab kebakaran salah satunya selain konslet. Kedis ngelagain betawang dupa ngelek-lek amah. Ya nawang anak kedis. Sing telu apa nika kénten tu? Menang rika menang. Ampunang dedun déréng wénten karya. Kenapa? Itu benar, benar tuh salah satu. Iya, salah satunya karena kadang-kadang aku ben jadi nak ampun. Nak lolo tuh demen ngaturang canang misi dupa aroma buah-buahan. Nah, tuh. Aroma apel, aroma bunga-bungaan, karena burung itu selalu mencari yang harum. Bener. Alih harum, makanya kedis tuh mengkeber ngalih sari di bunga. Jadi dupa tuh kalian sari di bunga cotol tuh langsung apa mengenai sebut tuh salah satu makanya harus waspada. Boleh kita membuat harum, tetapi tetap harus menjaga bagaimana burung itu aman dari segala sesuatu. Betul. Iya. Tadi. Napeh, udah boleh bedik, udah di. Deh, ketuai gua pang sing tonton yang on kéngkén raga pang tontonan ini pang dadi anggon tuntunan ngajak ida dané. Nah, boleh. Kén benah raga memunyi. Ujang bedé-bedé ngajak timpal. Tuhan saja tidak pernah marah kepada kita. Kenapa kamu hanya Sesana sing nyak karo kéto. Selain. Nyén. Itu sesana. Sing ya kéto, terus sesana tuh ada etika, etika. Mau bongkong saja nanti ratu. Nak tua dong ngomong cici. Jadi gini, tugas ya aku menjaga. Menjaga. Pang sing nganten gerubuk. Ci itu. Cang ngiring, ngiring itu. Kaki. Sing mani cang pas. Kaki, kaki, kaki. Kaki. Tapi pastor masih kaléngal mati. Sing masalah tuh. Mati. Ah, pastor penting. Kaki dini. Oh, kenapa, kenapa? Durus, durus ngajeng. Salam, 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 salam. Salam ada. Ini jadi numbas badé kocap tuh licén. Itu nang karya nang badé, kaki kenang sih. Kuda mangkin ukuran anu paling gede. Kan jadi Cina ben bikul paling cenik lagi. Ukuran kaki lagi. Ada gini. Tugas kaki ditu. Kaki dini. Tugas cai ditu. Dini. Cang di belakang. Kemudian pules. Nak majaga léklék pules. Dia nonyo ajak majaga, dia pules. Majaga bareng, ci nyaga liak lén klot. Mana? Ada kodo, ada kodo. Ada yang liak uli kodo. Yang liak uli kodo. Boleh kalah.